Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anabi tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Gbeŋgbɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Hubal nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozobo zaŋ ti daadamnim. Domiya! Zalikpan shɛŋa Anabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Miriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee ninkurigu. Tummiya la ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da. Anabi tuuntali sɔŋmi musulinsi. Sɔŋmi musulinsi. Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Di daa pun nyɛ anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini, ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahel ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam dini yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبعد جماعة الإسلام أمة خير الأنام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته bayan ta niŋ godiya niŋ Duuma Naawuni ni ti tamlana ka niŋ solati ti Annabi sallallahu alaihi wasallam ti paɣiri na so ŋun lan labisi na zaawuni shɛli din mali alibarika dabisi shɛli din mali alibarika puuni goli shɛli din mali alibarika ni Ni ti ti ʒini n Duuma Naawuni ni tam na n-duu din mali alibarika, ni ti karim o litaafi shɛli din mali alibarika n-ti o daba ban mali alibarika. Ka ti naan lan beli waato n-goli shɛli ni, goli maa ti suhiri n Duuma Naawuni alibarika shɛli din be di puuni, teekuli yuli rahama be di ni, ka n Duuma Naawuni ni tam lana ka o gaafara be di ni, ka o itku min annaar chɛ ti ka ti leei birichinnim ka chaŋ ti kpe alijanna ka di be di puuni. Di zaa zaɣ yini kam zaa ti niŋ bɔrili yaa n Duuma Naawuni ti suhira, di mɔŋ ti di zaɣ yini kam. Rahama la tim ti waatɔŋ a rahama, gaafara la niŋ ti gaafara, ka lan zaŋ ninvuɣ shɛb a ni yɛn chɛ ba ka bɛ leei birichinnim waatɔŋ goli ŋɔ puuni ka chaŋ chaŋ ti kpe a yili shɛli din mali rahama maa. Naawuni niŋ ti lala. To bayan to dinzuɣu ti kana ti tuɣi ti karinzuŋ din lan nyɛ luɣ dini ka ti yɛn yiɣisi. Ibrahim di to bismillah oh to bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Walakad aatayna Musa wa Haruna al-furqana. Ti pun yɛli ni suuri shɛli din bɔŋɔ maa binshɛɣu din chɛ ka bɛ boli li Suuratul Anbiya, N Duuma Naawuni ni ti tamlana o tahila anabbawa paai piina bɛ kesa lala ainihin waton suura ŋɔ puuni. Waton ban mi ka N Duuma Naawuni ni ti tamlana ka o kuli zaŋ ba m-pe taba Kur'aani puuni ka ti yɛn zaŋ bɛ yɛtɔɣa chaŋ ŋɔ, ka n Duuma Naawuni ni tam lan yɛri ti zuŋɔ, ti ni Duuma Naawuni ni tam lana Musa ni Haruna ti tiba waadɔŋ ainihin waadɔŋ litaafi, Al-Furqaan, binshɛɣu din yɛn woligi waadɔŋ yɛlimaŋli ni ʒiri, ka woligi binshɛɣu din nyɛ halali ni haramu. Wa diya'an. Wa diya'an ni kuma haske. Wa zikiran. Wa zikira ni wa'azi biha di puuni. Lil muttaqiina. Amaa wa'azi mi din niŋdi so anfaani nyɛla ninvuɣ so ŋun zɔri n Duuma Naawuni. Allazina yakhshawna rabbahum bil-ghaybi wa hum mina as-saa'ati mushfiqun. Allazina yakhshawna rabbahum bil-ghaybi. Allazina yakhshawna rabbahum bil-ghaybi. Ban zɔri n Duuma Naawuni ni di tamlana waato n tam shɛli din kuli niŋ waato n ka bɛ be bɛ kɔŋko ni n Duuma Naawuni, haala kawnihim ghaa'ibina wa munfaridina ani nnaasi. Yakhshawna rabbahum bil-ghaybi tam shɛli ainihin waato n bin Bɛn nya kadama waato bɛn kul sɔɣimi daga bana shee Duuma Naawuni wa munfaridiina, ka lan nyɛla kadama waato bɛ kɔŋko n-kul nyɛ ba bɛ mini daga bana shee Duuma Naawuni. Tam shɛli waato sokam ni bi kandi bana maa mi ni niriba yi beni ŋuna di pa shɛli o ku tooi so Naawuni. Tɔ amaa niriba yi kani a ni nya ka o gbaag o maŋa ka jɛnjɛ binshɛɣukam Duuma Naawuni ni tamlana wa mɔŋ li. Wannaasu fi zalika maratib. To niriba mi lala maa puuni di mɛla malila waatan martaba martaba. Faminhum man ya'takidu anna Allaha muttali'un alayhi. Di be niriba puuni ŋun kuli tɛhira ni kuli ʒiya ŋun Duuma Naawuni ni tamla na wa yuuna ma mi. Wala yagibu alayhi. Wa kuli bi sɔɣiri ka chani chani n Duuma Naawuni ni tamla na ka o daa tɔrifata aynin wa suuni kuli niŋla tabbata lala. Walakinna kalbuhu gayru za'ikin li zalika. Amaa ka o suhu ŋɔ ka di lee kpa binshɛɣu waato din lamdi ni lala. Wa haza mahjubun. Ŋɔ maa hali ni zuŋɔ mahjubin na kuli nyɛ o ni Duuma Naawuni. Kad taka'u minhu al-ma'asi. Lala niri ŋɔ di tooi niŋda ka n Duuma Naawuni ni tam la n-taali ka o tooi kpɛri di ni. Wa minhum man yurakibu Allaha Di lan be biqalbihi. niriba puuni ŋun kuli ʒeya dee ka di nyɛla kadama o kuli nyɛla ŋun Duuma Naawuni ni tamlana, o kuli yuuni o mi, o puɣisiri o mi, bi qalbihi, o mi ni Duuma Naawuni ni tamlana, o kuli o suhu ni ni Duuma Naawuni ni tamlana kuli ʒemi ni ŋuna. Bihaythu yushahidu annahu fi hadrati Llahi. Ka o kuli nyarimi kadama wato o bela Duuma Naawuni ni tamlana o halara puuni. Wa annahu muttali'un alayhi. Ka lahi niŋ tabbata o suhu ni kadama Naawuni ni tamlana nyari o. Wa haza a'la min al-awwal. Ŋumbɔŋɔ maa ŋuni m-mali dawka gariga wato m piligu din la. Wa yusamma zalika al-maqam. To lala maa makaami shɛli din bɔŋɔ. Yusamma maqam al-murakaba. Maqam al-murakaba, murakaba, maqam al-murakaba m-bala. Wa minhum man yushahidu Allaha bi'ayni basiratihi. Di beni so mi ŋun kuli nyarila n Duuma Naawuni. Amaa ni o suhu ŋɔ waato m basira din be di puuni, nyabu din be di puuni la. Wa haza a'la al-maqamat. To lala makaami ŋɔ dini n-gari waato m makaaminim maa zaaha. Wa yusamma maqamu al-mushahadati. To nimaani bɛ booni mi la maqamu al-mushahada. Wa hum min as-sa'ati mushfiquna. Wa hum mushfiqun, ka lan nyɛla ninvuɣ shɛba dabiɛm kuli mali ba mi. Min as-sa'ati domin ainihin Duuma Naawuni ni tam lan mali alikauli kadama wa ni niŋ Chiyaama ni binshɛɣu din be di puuni waato ka di nyɛ dabiɛma, ka a nya ka lala daadama ŋɔ nim yaa ka bɛ zɔri dabiɛm ni dina. Khussat bi-zikri. To, bɛ gahim ainihin Chiyaama yaa n-yɛli di yɛla maa. Likawniha a'zama ma yukhafu minhu. Domin Chiyaama Dini n-nyɛ waato binshɛɣu waato daadam kam ni zɔri li nyaŋ waato binshɛɣu kam ŋun dee nyɛla waato musulimi. Wa haza zikrun mubarak. أفأنتم له منكرون. وهذا ذكر مبارك. وهذا a nya kadama wato dimbɔŋɔ maa bɔ n lee nyɛ dimbɔŋɔ maa? Naawuni na tamla n-ti ti wuhirila wato Alkur'aani. O ya a nya Alkur'aani maa zikirun mubarakun, din nyɛla kadama wato wa'azi n-nyɛ li, Naawuni yɛla teebu n-nyɛ li, din da alhairi ka di zoogi pam wato din mali alibarika. Anzalnahu. Anzalnahu ti ni Duuma Naawuni na tamla n-siɣisila Alkur'aani na. Afa antum lahu munkirun. Afa antum lahu munkiruna, Yi nyɛla ninvuɣ shɛba ban di zaɣisi waatɔŋ Alkur'aani istibhamun inkariya aw litawbih. Al-khitabu li ahli Makkata. Yɛtɔɣ shɛli din bɔŋɔ Duuma Naawuni na tamla n-tɔɣisiri di la waatɔŋ Makanima. Taqri'an lahum. Ka di nyɛla waatɔŋ o farisiri ba mi. Ay inna haza al-Qur'ana. Qur'ani shɛli din bɔŋɔ. Fihi tazkirukum. Fihi tazkirukum. Fihi tazkirukum di puuni yi wa'azi bela di ni. Wa fihi khayrun kasirun. Alhairi din zooi ka di lan be waadin Qur'ani maa puuni. A yaliku minkum inkaruhu. Din niŋ kamata yinim Makanima binshɛɣu din nyɛ kadama waato n-yi yɛla teebu dela puuni. Yi daalahayri di pam bela di puuni ka wa'azi ka di be di puuni. Dimbɔŋɔ din niŋ kamaata ni yi niŋ Makanima ka yi zaŋ ayinihin Kur'aani zaŋ leei binshɛɣu waato yi yɛn zaɣisi li. Wal-istihzaa'u bihi. Yi daalahayri ni be binshɛɣu puuni m-bala, yi jilima ni be binshɛɣu puuni m-bala, hal di siɣimi na waato n-dii zin li, ka di yi di saɣiya waato alifahari ma Kur'aani waato nti zin li n-nyɛ li. Ka di ti leela yin zaɣisi binshɛɣu, ka leegi ainihin binshɛɣu yin maan la ansarisi. Walakad aatainaa Ibrahima rushdahu min qablu. To Anabi Musa alayhi salam wa hikaya maa ni kana naagi, ŋun hikaya pala nyɛla wato Anabi Ibrahim wato suura ŋɔ maa puuni. Ka Naa Natam lan yɛli ti walakad aatainaa Ibrahima rushdahu, ti ti Anabi Ibrahim wato wa dolsigu. Min qablu. Min qablu, tun ka o na bi niŋ balaga. Hudahu qabla bulughihi. Aha, Anabi Ibrahim ŋuna, Naawuni na ti tam lan pun chɛ ka o malila hankali, ka o baŋ di binshɛɣu din yɛn nyɛ n Duuma Naawuni na ti tam lana, ka na bi niŋ waato m-balaga. Wa kunna bihi aalimiina. Al-muradu bil-huda, binshɛɣu din nyɛ waato n-ti ti o wa dolsigu maa yaa al-ihtidaa, ka baɣisi. Ka bɛ yɛli waato Numruzu ni bɛ ni daa lan yɛl o kadama bɛn dɔɣi bia, lala bia maa yɛn ti nyɛ waato n-daliri ni o nam maa waato n-di naabu, ka o zani n-kɔriti waato n-ainihin waato n-bidibisi. Daidai lala n-yɛli ni Annabi Ibrahim alayhi salam ŋun gba bɛ ni yɛn ti dɔɣ o, bɛ daa yɛlila waato Numruzu kadama waato bɛn dɔɣi bia bidibigu n-nyɛ o, ami nam ŋɔ maa Di naabu ti bela waato n wa nuu ni, to din niŋ ka o ma ti mali o pua ainihin waato afanim ni yɛli shɛm, wa ba chaŋmi ti niŋ m-me nti kuli gbi ainihin down below, dini nyɛ waato sirip bee zolɔŋ ni ka o chaŋ ti bo waato o ma maa ni yɛn be soli, domin puli maa ma o ku tooi dandili gindi ka niriba nyara. To di saha shɛli ka o beni hali ti dɔɣi wato Anabi Ibrahim alayhi salam. O ni dɔɣi Anabi Ibrahim alayhi salam ka yina ka chɛ lala wato n bilɛɣu maa ka o ku bela wato n zoliŋ maa puuni bee down blow maa puuni ka o be. Wa tafakkara. Ka di nyɛla wato ainihin di puuni ka o be. Ka o bindirigu ka di paari o nimaani ŋuni Ibrahimu bindiriba ka o daa dira. Naawuni ni tamla n-daa niŋla waadɔn iko ka ŋun Ibrahima wa nubihi ŋɔ ni ka ainihin wa bindira maa zaa daa dira. O yi kuli muɣisi kpe ŋɔ ni din yɛn yina yirimi na, ka o muɣisi din paya ŋɔ ka bindiri shɛli din yɛn yina ka di yina. Lala ka o be hali o ni nyɛ zaɣ bila nti zooi na. To din lee ti niŋ ka o ti zoona ka chɛ yina mina sirb lala waatɔŋ ainihin down below maa puuni, wa huwa sɔgiirun ka nyɛla bibil pam. Wa tafakkara. Wa tafakkara, di saha o ni yina ka di nyɛ waatɔŋ zaɣ bila ka bɔri ni o baŋ Duuma Naawuni ni ti tamlana. Maa nyɛ Naawuni ni tamlana ni kuli pun dolisi ŋun ŋuna ni o baŋ ŋuni n-Duuma Naawuni. O tɛha puuni wastadalla bilkawakibi, ka wula ka yɛn niŋ baŋ Duuma, ka yɛn ni o zaŋ waato ŋmarisi ni n-zaŋ kpa waato hujja shɛli din yɛn chɛ ka o baŋ ala wahdaniyatillahi zaŋ chaŋ Duuma Naawuni ni tamli o na gaŋtali. Wa kunna bihi aalimiina. Wa kunna bihi aalimin, ti niŋ Duuma Naawuni ni tamla na, ti bi ŋmaligi ti niŋ tabbata ka mi ainihin wato Annabi Ibrahimu bi annahu ahalun li zalika, ŋun niŋ kamata ka ti niŋ Duuma Naawuni ni tamla ka ti tuhi annabita. Iz qala li abihi. To ŋun o yina lala wato ainihin ka o niŋ ŋun niŋ ŋun niŋ hankali, o ni niŋ hankali ka o bɔri ni o baŋ Duuma Naawuni fariko. Wamma ka o na kuli zaŋ pili n Duuma Naawuni din yɛn niŋ daliri shɛm ka o baŋ Duuma Naawuni. Ka o ŋmaligi na naan bɔhi o ma, Man rabbuka? Wa aw man rabbuki? Ŋun lan nyɛ a Duuma? Wamma ŋun yɛl o yaa abuka wa ya aba. Ŋun lan ŋmaligi bɔhi waadɔŋ wa ma, Wa man rabbu abi? Ka ŋun lee nyɛ m ba mi, waato n o Duuma, ŋun yɛl o Nimruzu. Di saha ka o daa lan ŋmaligi bɔh o ma, Wa man rabbu Namruz? Ka Namruz mi a o Duuma nyɛ ŋuni ŋun tahi o zuɣu? O ni tahi o zuɣu maa, di saha ka ŋmaligi na ti yɛl o yidana, Oi, oi, a mini bi so bɛn daa ʒiri bɔriginda. Bɛ zaa maa ainihin maa mi ni kadama bɛ ni jɛmdi binshɛɣu maa nyɛla buɣa maa. Bɛ ni daa yɛri waato m bi so yɛla ni bia maa yi ti yina waato Namruzu nam la, di ku beni la ti ni dɔɣi binshɛɣu ŋɔ m-bala. N yi o bɔhiri ma yɛtɔɣ shɛli, tɔ din nyɛ waato Kur'aani ni yɛli ti iz kaana li abiihi wa qawmihi maa hazihi tamaasiil O daa yɛl o ba ni ainihin waadɔŋ o yɛm o niriba, Buɣ shɛŋa yi ni jɛmdi ŋɔ, bumbɔnim n-lee bala ka yi jɛmdi li? Allati antum laha aakifuuna. Buɣ shɛŋa yi ni niŋ ninvuɣ shɛba n-kul niŋ tabbata waadɔŋ di zuɣu n-kul jɛmdi li maa. Qaalu. To di saha o ni bɔhi ba kadama waato, M ma ni nya ka yi jɛmdi binshɛŋa maa, bumbɔ n-lee bala? Bɔnim m-bala ka yi jɛmdi li? Ka di mi nyɛla waato n daga tandi bee ainihin waato n Salima at-tamaasilu jamu timsaalin wa huwa suuratul masnu'a wato sifa shɛli wato bɛ ni kuli yɛn mɛli zaŋ zali min ruhaamin ka di nyɛla wato tampima Ibrahim ŋun ni nyɛ ka binyɛra maa ʒɛnʒɛya daga tampiŋ ka bɛ kuli kpenkpe n-kpe ka o ti ʒɛya Aw nuhaas bee ainihin bɛ ni kpenkpe binshɛŋa maa puuni Buɣa maa puuni nyɛla waato n tahi ʒiɛri. Aw hashabin. Bee a'a, tihi ka bɛ kuli ŋma ŋmana dari n-ti kpe n-kpe ainihin buɣa zaŋ zali. Wa kanat tilka al-asnamu isnayni wa sab'ina sanaman. Lala ainihin waato n buɣ shɛŋa bɛ ni bɛn jɛmdi li, ka Ibrahim ŋun yiɣisina ni di niŋ waato n haŋkali n-nya ka binshɛŋa din bɔŋɔ maa zaaha Adam bia zuɣu ka n Duuma Naawuni ni tam na n-nam li. Ka bɛ ti lan laɣindi na ti jɛmdi maa ka di niŋdi o lahiʒiba. Lala buɣa mi ŋɔ mi din nyɛ kadama tahiʒiɛɣu, din nyɛ kadama dɔɣu, din nyɛ kadama waato n-tampima, ka di daa nyɛla zaɣ yino yino hal waato m-pisopɔin ni ayi. Ba'duha min zahabin. Di shɛli nyɛla wato n salima. Wa ba'duha min fiddatin. Ka di shɛŋa ka di nyɛla wato anzinfa buɣa maa. Wa ba'duha min hadidin. Ka shɛŋa mi ka di kuli nyɛla wato n kuri sabila ŋɔ. Wa ba'duha min rasasin. Ka shɛŋa mi nyɛla wato n dalima. Wa ba'duha min nuhasin. Ka shɛli mi ka di nyɛla wato n tahiʒɛri. Wa ba'duha min hajarin. Buɣa maa shɛba ka di shɛli nyɛla wato n wato n kuɣa ni tampima. Wa ba'duha min hashabin. Ka di tia shɛŋa mi ka di nyɛla wato n taabo bee dɔɣu. Wa kana kabiruha min zahabin. Amaa bɛ ni daa niŋ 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 wato n bi buɣa maa na maa mi ni kadama wato n ti dunia ti ni bɔri binshɛɣu ka tiri binshɛɣu jilima pam nyɛla wato n salima. Ka bɛ ti yɛn ni tooi buɣ titali maa ŋuna ti yɛn zaŋ binshɛɣu mali buɣ titali ŋɔ, wato n shee salima. Mukallalan bil jawahiri. Lala wato n salima ŋɔ ka bɛ zaŋ n kuri lala wato n buɣ titali ŋɔ n kuli dihi o nachiinsi bil jawahir ni ainihin salin shɛŋa din kuli mali saada. Wa fi aynayhi yaqutatani. Ka bɛ naan zaŋ ainihin o nina ŋɔ Ban maŋmaŋ ŋɔ m-bala, ti ni mi mi ni yi Duuma ŋuni n-namdi wa n-namdi dabili, ka dabili mi ti lahi namdi waado n Duuma ŋɔ mari niŋ akasi. Ma hazihi tamasilu allati antum To laha ti kali aakifuna. binshɛɣu ŋɔ maa zaaha, Ibrahim ŋun nyɛ li mi, ka di kuli nyɛla waado m-buɣa dee misaali ka bɛ niŋ niŋ ba. N zaŋ ainihin salima me soya ka yɛn ni zaɣili m-bala. N zaŋ anzirifa me soya ka yɛn ni buɣiliya ka zaŋ bala. N zaŋ dɔɣi kpe soya ka yɛn ni buɣiliya ka zaŋ bala. Wai to bɛ ni be yɛtɔɣ shɛŋa ni m-bala maa. Kaalu ka bɛ naan yɛra. Wajadna aabaana laha To aabidina. Ibrahim ŋun ni bɔhi ba yɛtɔɣ shɛli maa, bɛ ka jawaabi. Bɛ jawaabi ni ti kul yɛn nyɛ shɛli maa mi niri yi ka jawaabi dabara ka o kul yɛn niŋ. Bɛ ka jawaabi din ni ti waadin Ibrahim bɛ ni ti chaŋ ti gbaagi waato n-yɛtɔɣ shɛli. A ti niŋ ka jawaabi, ma ti kul nyɛla ti banim ka bɛ daa niŋdi li, ka takaliidiya maa ka bɛ ti chaŋ ti doli. Tɔɣisibu bi ka jawaabi din ni nyɛli Ibrahima hujja din nyɛ kadama zaɣ kpeeni shee waato n tɔɣisibu ni shɛba dini ka bɛ ti zaŋdi ti ti waato Ibrahima alayhi salam. Faktadayna bihim. Faktadayna bihim di saha maa ka ti naan doli ba, ka ti tɔɣisi ba doli ba. Kaala lahum. Ka Anabi Ibrahim ŋmaligi yɛli ba, Lakad kuntum antum wa aaba'ukum. Ka di yi nyɛla lala, man bɔhiri ya mi ni n-nyɛ waato n daliri din kpɛma. Ka yi ti kul kali daliri kadama yi mini yi banim zaaha yin kul yiɣisina, hal yi banim maa gba bɛ yi bɔhi ba ni bɔhi yɛtɔɣ shɛli ŋɔ bɛ ka daliri shɛli. Biŋgbara kul nyɛla waato m bi banim yi yaannim ka gba kul niŋdi li yaa, yi ka daliri waato n din kpɛma. Ka di nyɛ lala, ha-a, man ni tiri ya lahabal shɛli ni yi nima ni yi banim maa zaa naŋgban yini, yi zaa bela waato m bɔrigiri shɛm din be polo ni. Li'adami istinadikum ila dalilin, Ni bɔhi ya maa ka yi ka daliri shɛli ŋɔ, nir ŋun deei ka bɔhi a yɛtɔɣa ka a ka waato n daliri, tɔ dindina hal di nyɛla waato n kootu ni, a kul niŋla waato n hallaka maa. Luɣili kam ka bɛ yi bɔhi nir waato n boli niŋ ka a niŋ ŋɔ, ka a mi di bɔrila yɛlimaŋli ka a ti ka waato n daliri din chɛ ka a niŋ li, imma ka daliri maa ka di nyɛla a din taai yɛlimaŋli bee di ku taai waato n yɛlimaŋli. To nimaani ŋuna a yɛlimaŋli lumi m-bala. To di saha bɛ ni ka daliri ŋɔ ka bɛ naan ŋmaligi yɛri Anabi Ibrahim alayhi salam. Aji'tana bilhaqqi fi qawlika haza. Ibrahimu, Dimbɔŋɔ a ka ti mina waato ni diɛma yɔɣɔ a yɛtɔɣa shɛŋa a yi ni yɛli ma ni ka a ka ti na bee? Am anta min al-la'ibina fihi. Bee a yi tɔɣisiri yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ diɛma ka a diɛmdi mi? Ay lamma stab'adu tadlila abaihim. Aha, bin ya ka dama wato ainihin bin ya ka tiŋ ni ainihin bi banim maa bɔriginsim maa. Zannu anna ma kalahu ala wajhi al-la'ibi. Ka bɛ tɛhim ni kadama Ibrahim ni yɛltɔɣa shɛli maa o diɛmdi mi yɔɣɔ. Faqalu. Ka bɛ naan yɛra. Asidqun ma taquluhu. A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ Ibrahima yɛlimaŋli m-bala. Am anta hazilun fihi. Bee a diɛmdi mi yɛltɔɣa shɛŋa a ni yɛri maa puuni. Qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum minash shahidin. Qala. Qala di saha maa Ibrahim ŋun lan yɛli ba. Bal rabbukum. Bal yiɣisim ya yɛtɔɣ shɛli maa dinzuɣu, Rabbukum, yi Duuma. Al-mustahiqqu lil-ibadati. Ŋun niŋ kamaata wato ni jɛma. Rabbus samawati wal ardi. Ŋun nyɛ sagbana ayopɔin Duuma, ŋun nyɛ tiŋgbana ayopɔin Duuma. Mali tɔɣ shɛli din bɔŋɔ, Ibrahim ŋun vɔrila wato m-bahi n-kalim bala. Ban yi na ti kuli bi baŋ kadama wato n-kuɣili ni tia. N Duuma Naawuni ni tam na nam la wato n daadam zuɣu, ka yi ni ti lan zaŋ kuɣa maa mini tihi maa ni salima ni anzinfa ka bɛ leei wato n yi duumanima, tɔ man yɛn vo yi haŋkali mi na ka yi ti baŋ wato ŋun nyɛ kadama wato n Duuma. Din kam be wato n sagbana ayopɔin ni, ni sagbana ayopɔin ni tiŋgbana ayopɔin din be di puuni maa ni kuɣ shɛŋa yi ni jɛmdi ŋɔ ni anzinfa shɛŋa yi ni jɛmdi ŋɔ, di zaa maa di mali Duuma. Ŋun yɛ wazo n Duuma ŋun su sagbana ayopɔin ni tiŋgbana ayopɔin. Allazi fatarahunna. Ŋun n-nam wazo n ayinihi sagbana ayopɔin Duuma maa. Khalakahunna ala gayri misalin sabaka. Naa maa mi ni nam sagbana ayopɔin ni tiŋgbana ayopɔin wa nam li mi, di pala kadama Naawuni so n-daa pun nam Sagbana ayopɔin ni tiŋgbana ayopɔin, ka Naawuni na ti tam la mi ni a nya li, ka o ya, O, a mi n gba ni niŋdi tatabo. Di bi niŋ lala wato n fil azal. Wa ana ala zalikum min ash-shahidin. Ni yɛri yɛtɔɣ shɛŋa maa, di pala kadama ainihin wato n ʒiri ka ŋmari ya. N nyɛla ainihin dab so ŋun di shɛhira ni yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ya ŋɔ. Watallahi. Tɔ pumpɔŋɔ Anabi Ibrahima dee, wa nyɛ dee ka yɛtɔɣa di ku niŋ ba waatɔŋ anfaani, ka o bɔri ni o tum la tuma, tuma din la nyɛ chɛ waatɔŋ hujja, ka bɛ baŋ kadama bɛ ni jɛmdi binshɛɣu maa yaa ka binshɛɣu kam doli li ka di be. Wa yɛli ba aayanima n-tɔɣisi ba wato n daliri shɛŋa din kuli nyɛ kadama ainihin yɛtɔɣa yɛtɔɣa, ka o bɔri ni o wuhi ba wato n tuma ka bɛ baŋ kadama bɛ ni jɛmdi binshɛɣu maa wato n shiri n-nyɛ li. Ka o yɛli wula, Watallahi, wallahi m po ainihin wato n Duuma Naawuni da ti tamlana. La'akidanna asnamakum. Yi buɣa ŋɔ maa ni niŋ ba ainihin wato n nabiɛri. Ni niŋ ba wato n nabiɛri. Ba'da an tuwallu mudibirina. Ba'da an tuwallu mudibirina. Bayan ainihin wato yinin dai yin ŋmaligi. Lala ka Anabi Ibrahima a fannin min yɛli ka dama ba'da an tuwallu mudibirina ŋɔ. Ŋun Anabi Ibrahima bin yina ni bi chaŋ wato di buɣa maa ba'da zahabihim ila mujtama'ihim. To di saha bin yina chani maa wa kad zahaba ma'ahum Ibrahim. Anabi Ibrahim ko yina ka o mini ba chana. Falamma kana fi asna'i tariq. Ka bɛ lee kanna bɛ ni ti paagi ainihin wato soli sun. Wa qala. Naan yɛra. Inni saqimun. Inni saqimun, inni saqimun, mani alafi, ka alafi, n ka alafi. Ishtaka rijlahu. Kana napɔŋ ŋɔ ka alafi, n ku lan tooi chaŋ. Fatarakuhu wa madaw. To di saha ka bɛ ŋmaligi bɛ chaŋya, ka chɛ n-chɛ wato Anabi Ibrahima ashili wato n dabari biɛri ka o niŋ din bala din yɛn zaŋ ba wuhi n Duuma Naawuni ni tuma. Summa nada fi akhirihim. N-naan boli waton ainihin bɛ bahigu. Wa kad bakiya du'afa'u n-naasi. Ashe shɛba mi gba ni beni ban dii bi tooi chana pam. Ka Anabi Ibrahima ka o naan boli waton bɛ nyaaŋa ha, bɛ ni chaŋ naagi. Tallahi la akidanna asnamakum. Ashe bambɔŋɔnim maa bi wumya. Ibrahimu ni yɛli shɛm bali tallahi m po Naawuni, la akidanna asnamakum, yi buɣa maa man Ibrahimu waton dabari biɛri kam ni niŋ ba. Fasami'aha du'afa'u. Ban di kpalim nyaaŋa bi tooi chani la, ashili Ibrahim ni kuli yɛli ŋɔ bi wumya. Faraja'a Ibrahimu ila bayti al-asnam. O yiɣisiya o nya alaafee bayan bi ŋmaligi. A ni ŋɔ ka ka yi di ka o niŋ maa n-labina ainihin wato m bi buɣa maa duu. Wa kubalati al-babi sanamun azimun. A yi kuli kpɛrina wato n dundoli maa wato n din kuli tuhi wato n dundoli maa buɣ titali maa ʒila nimaani. Wa ila janbihi asgaru minhu. Ka o luɣili ni Ka buɣibil naan ʒeya. Wa hakaza. Wa ka hakaza kullu sunamin. Naam. Aha, buɣili kam mali wato n-ti buɣ titali, ka mali wato n-buɣibila. Wa kanu wada'u inda al-asnami ta'aman. To di saha bɛ ni daa yɛn chaŋ wato m-buɣa ŋɔ ni, ka dama ti yɛn chaŋ wato n-jiŋli ni, ka paɣiba niŋdi wato m-bindira ni ti kuna ti di la. To dinzuɣu bɛn yɛn niŋla wato m-bindira ŋɔ maa zaa kap n tahi li ti zali ainihin wato m-buɣa duu maa. Ya'kuluna minhu iza raja'u min idihim ilayhim. Ni bɛ ti yɛn labi wato ainihin idi ni na bee bɛ chuɣu maa ni na, buɣa ni wato alibarika wato n-niŋ di ni ka bɛ naan di. Fakala lahum Ibrahimu. Ka Anabi Ibrahima ka o naan yɛli ba. A la ta'kulun. A la ta'kuluna. To di saha bɛ ni zaŋ bindira ŋɔ n-zaŋ zali ainihin wato buɣa ŋɔ tooni maa, ka bɛ kul ʒiya yuuni bindira, ka bindira mi ʒi wato buɣa sani. Ka o naan bɔhiri ba, A la ta'kulun? Yinim buɣa, yi bi diri wato bindir shɛŋa bɛ ni zaŋ zali ya maa? Falam yujibuhu, wato buɣili kam Bɛ saɣi ti wato Anabi Ibrahim alayhi salam. Fakasaraha. Anabi Ibrahim ni nyɛ ya ka buɣa ŋɔ bɛ ni zaŋla bindira ŋɔ zali ba ni bɛ di bee bɛ niŋ alibarika niŋ di ni. Ka Anabi Ibrahim dii kana ti gbaagi ainihi wato n-kpaŋ. O ni kuli gbaagi kpaŋ ma mi ni dini ka ti mali m-bɔɣiri dari la. O ni gbaai lala wato n-kpaŋ ŋɔ fakasaraha. N kana ti paai wato n buɣili ŋɔ buɣa ŋɔ zaɣ bihi bihi maa ban kuli beni beni maa n kuli ŋmari li n ŋmari li. Kala ta'ala. Ka Naawuni tam lan yɛra. Faja'alahum juzazan. To di zaɣ Anabi Ibrahim alayhi salam o ni bɔhi ba kadama bindira ka bɛ zali ya ka yi ku di bɛ bi garigu di saha din dii lan kpaŋs o iimani ka o ŋmaŋma ainihi wato m-buɣi bihi maa ŋun zaaha. Illa kabiran lahum. O ni ŋmaŋŋmali ka di nyɛ wato n-di kabisi kabisi wato n-doya. Sai dai ainihin buɣ titali maa kɔŋko ka o ti chɛ o bi ŋma dina. Alaka alfasa fi unqihi. Di saha o ni ŋma ŋ-ŋma ka ti bi ŋma dindini maa ka o naan chaŋ ti kpuɣi waato n-kpaŋ maa na n-naan ti zaŋ goli waato di nyiŋgoli, buɣ titali maa nyiŋgoli. La'allahum ilayhi yarji'un. Hachiika! Bɛ labina ainihin waato m-be Iidi maa puuni, bɛ ni labina ti nya ainihin binshɛɣu din be duu maa ni. Ay ila al-kabiri. Ma'ana bɛ ni labina ainihin zaɣ titali maa sani ti nya binshɛɣu din be ni. Fayarawna ma fa'ala bighayrihi. Di saha bɛ labina ti nya waato m-buɣ titali, bɛ ni nya kadama waato m-buɣ titali ni ŋma ŋ-ŋma ainihin zaɣ bihi maa zaa shɛm. Kalu. Di saha ka bɛ naan yɛra. Ba'ada ruju'ihim. Ba'ada ruju'ihim, bayan bɛ na iidi ka chɛ labina. Wa ru'yatihim ma fa'ala. Ka chɛ n-ga ainihin ka nya binshɛɣu waato n-zaɣ kurili maa buɣ titali ŋɔ ni tum li. Man fa'ala hadha bi alihatina. Bɛ ni yɛli tɔɣ shɛli m-bala, ka sokam da di di taagi, bɛ kana ti yɛ ka buɣa zaa doli wato n tiŋgbani ni shee dee buɣ titali kɔŋko. Ka bɛ dii bɔri man fa'ala hadha bi alihatina, man fa'ala hadha bi alihatina, ka vuri dii mɔni ŋun lee tum tuun shɛli dimbɔŋɔ ni ti duumanim ŋɔ. Nyamiya jɛrilim. Duuma n-tumdi yɛtɔɣ shɛli, amaa ka nyɛ n-dabili ya n-naai niŋ tum Duuma yɛtɔɣ shɛli. Innahu lamina zaalimiina fi. Innahu lamina zaalimiin. Hachiika ŋun tum tuun shɛli ŋɔ wa zaalimi zaɣ titali n-nyɛ o. Nyama azaalimiin mi na bɔri waato ainihin ninvuɣ maŋli azaalimi. Kaalu. Kaalu di saha ka bɛ naan yɛra. Ay ba'duhum li ba'din. Ka bɛ naan yɛri taba. Sami'na fatan Sami'na fatan, a nyuɣu zaɣ gbarima ban daa kpalim yaaŋa la, bɛ daa bi wumdi ka Ibrahimu ni kpalim yaaŋa maa, o yɛrimi ni kadama waato la'akiidanna wa tallahi la'akiidanna asnamakum, zaɣ gbarima maa ni kuli wum wum maa, din kuli ti niŋ ka bɛ bɔhiri lala, di saha ka bɛ ŋmaligina ka bɛ naan yɛra. Sami'na fatan yazkuruhum. Ti niŋ wum waato nachimbil so yazkuruhum ka o tiri ainihin waato an buɣa maa waato an yi bi. Yuqalu lahu Ibrahimu. Bɛ booni o la Ibrahimu. Qalu fa'tu bihi ala a'yuni nnaasi la'allahum yashhadun. Kalu. To di saha ka bɛ naan yɛri ka di nyɛla waato Ibrahimu niriba gɔri yɛri kadama Ibrahimu ŋuni n-tum lala ŋɔ, fa'atu bihi ala a'yuni nnaasi, zaŋmi o na waato ka sokam zaa ti nya o. Zahiran. Zahiran palo ni. La'allahum yashhaduna alayhi. Di pa shɛli sokam ni di shɛhira n-zaŋ pa ainihin Ibrahimu zuɣu bi fiilihi ni tuun shɛli o ni yɛ o ni tum ŋɔ. Ay la'alla an-nasu yashhaduna alayhi bi fi'lihi. Di pa shɛli niriba ni di shɛhira ni ainihin Ibrahim ni tum tuun shɛli ŋɔ. Bi an yakuna ahadun min an-nasi ra'ahu yaksuruha. Aha, kadama wato niriba mi niŋmi ka ninvuɣ so zaɣ yino n-daa nya o ka Ibrahim ka o ŋmari buɣa ŋɔ maa. Kalu lahu ba'da ityanihi. To bayan Ibrahimu bun bɔh o lala maa n-zaŋ o na ka sokam zaa ti nya o, ka bɛ naan yɛra, Bayan ainihin wanka ti zani bɛ tooni. A anta fa'alta haza bi alihatina ya Ibrahimu? Ibrahimu, ti buɣa waato ni ŋmani doya ŋɔ, nyini n-tum tuun shɛli din bala. Kaala. Di saha maa ka Anabi Ibrahim naa yɛli ba. Sakitan an fi'lihi. Sakitan an fi'lihi, ka o kuli tol o naŋgban shuru ka jɛnjɛ ainihin waadun o tuma maa yɛtɔɣa yɛlibu. Bal fa'alahu kabiruhum haza. Bayan wannan waadun shuru n-ti yɛn ti ba waadun jawaabi, o ni kuli pɔi ʒiya ti yɛn ti ba waadun jawaabi, o ti ba li waadun jawaabi ban maŋmaŋ ni ku tooi labisi lala yɛtɔɣ shɛli din bɔŋɔ maa, ka bɛ yɛli wula? Ka yɛli wula? Bal fa'alahu kabiruhum haza. Mm-mm. Zaɣ kurili ŋɔ maa, bɛ kpɛm ŋɔ maa, ŋuni n-ŋma ŋma bɛ zaa ŋɔ maa. Warada. Ni lahibali kana. Anna Ibrahima kaala lahum. Ibrahimu daa yɛli ba mi. Inna al-kabira gadiba min ishrakikum ma'ahu gayrahu. Yin jɛmdi zaɣ kurili maa. Ka lan jɛmdi waato n zaɣ bihi maa. Lala maa n-chɛ ka zaɣ kurili ŋɔ ka o je suli. Min ishiraakikum ma'ahu gayrahu, domin yi zaŋ waato n zaɣ bihi bihi maa na n-ti pahi waato o zuɣu jɛmdi maa, dini n-chɛ ka o je suli ka yi mi chaŋ ka o zaŋ kpari maa kpe zaɣ bihi maa zaa wurimba maa. Zaɣ kurili maa tuma m-bala. Wa araada bizalika ikamata al-hujjati alayhim. Ka shɛli Ma ti pun yɛli ni kadama wa yɛli ba yɛtɔɣa je, to pun bɔŋɔ wa yɛn kpa ba la tom la hujja ni tuma. Ŋɔla ŋɔ kuli bela waa tom palo ni, kadama waa tom n Duuma Naawuni ni di tamla ni wa bi bɔri ni a zaŋ binshɛɣu kam m-pahi o zuɣu jɛmdi kadama yin zaŋ namruuzu pahi Naawuni zuɣu ni yi jɛm la. To di ni chɛ ka zaɣ kurili maa ka o ŋma zaɣ bihi maa zaaha, yin zaŋ zaɣ bihi maa pahi o zuɣu jɛmdi maa. Wa arada bi zalika ikamata al-hujja. Ibrahimu o mi nufi kuli nyɛla di yɛn yɛn kpala wato hujja wato bɛ zuɣu. Fas'aluhum an fa'ilihi. Dinzuɣu bɔhim yɛla zaɣ kurili maa, di yɛla ni mani, bɔhim yɛla zaɣ kurili maa ŋun lee tum tuun shɛli din bɔŋɔ maa, mo gba be duu maa ni. In kanu yantikuna. In kanu yantikuna, din dee niŋ ka yin jɛmdi binshɛŋa maa zaa tooi tɔɣisiri yɛtɔɣa, to bɔhim ya zaɣ kurili maa, o ni yɛli ya yɛlimaŋli. A in kanu mimman yumkinu an yantika. Bɛ yi nyɛla ninvuɣ shɛba ka di nyɛla kadama ŋun buɣi kurili ŋɔ, o be binshɛŋa ni waato m bɛ ni tooi tɔɣisi yɛtɔɣa. Summa raja'u ila anfusihim. To di saha din niŋ ka o bɔhi ba, o yɛli ba yɛtɔɣ shɛli din ŋɔ bɔhi yɛla wato n zaɣ kurili ŋɔ maa, zaɣ kurili maa ŋuni ŋme ŋ-ŋma ba, domin yi ni kul jɛmdi zaɣ bihi maa pali o zuɣu maa ka o je suli ka chɛ n-tum lala maa, di saha ka bɛ pa lab bɛ haŋkali na nti niŋ tɛha. Fakaadu li anfusihim, ka naan yɛri n-yɛri tiri ainihin ban maŋmaŋ suhuri. Ka bɛ naan yɛri tiri bɛ maŋmaŋa. Ay ila ukulihim. Ɛhɛn. Kaalu li anfusihim. Ka bɛ naan yɛri tiri bɛ maŋa. Naam. Wa tazakkaru. Ka chɛ n-tɛhira. Anna man la yakdiru ala daf'il madarrati. Kadama ninvuɣ so ŋun kul ku tooi ayinihin n-niŋ anfaani ni o daagi waato n-chuuta ka chɛ n-chɛ o maŋa. Aw jalbil manfa'ati. Bee ka o tahi anfaani na nti ti o maŋa. Kaifa yuslihu an yakuna ilahan. Wula ka di yɛn niŋ ka o tooi leegi ainihin waato n Duuma? Di yi di niŋ ka buɣ bihi maa ka bɛ naan tooi zaɣisi, bɛ naan zaɣisi ni buɣ kurili ŋɔ di ku ba. Amaa bɛ ni ku tooi, din pala yɛlimaŋli maa, bɛ ku tooi daagi anfaani ti bɛ maŋ bee yɛn ŋme n-ku ba. Bɛ mi ku tooi lan bo anfaani shɛli na nti ti bɛ maŋa ka o daa bi yɛn chɛ ba. Wula ka bɛ yɛn leei waato ainihin duumanima? Fakalu li anfusihim. Ka bɛ naan yɛri n-yɛri bɛ bɛ pa labi bɛ haŋkali na n-naan ti yɛri ainihin bɛ suhuri ni. Innakum antumu zalimuuna. Innakum, hakiika yinima, antumu zalimuuna, yin di yimaŋ zalinchi. Bi ibadatikum man la yantiku. Domin yin jɛmdi binshɛɣu din ku tooi yɛli yɛtɔɣa maa. Summa nukisu ala ru'usihim. Di saha maa ka bɛ naan la labina bɛ ainihin bɛ maŋmaŋ sani. Ay raddu ila raddu ila kufrihim. Ka bɛ naan lan labina zaŋ chaŋ bɛ chɛfuritali ni. Wa kaalu. Ka naan yɛra. Wallahi. Wallahi ti po Naawuni. Lakad alimta ma haula'i yantikuna. Nyin ainihin Ibrahimu, a gba mi ni kadama waato n dɔɣi m-bala, kuɣili m-bala, anzinfa m-bala, salima m-bala, bɛ tɔɣisirila yɛtɔɣa. A ni yɛli ni ti bɔhi m ba maa, bɛ ni tooi tɔɣisi yɛtɔɣa? A mi ni kadama bɛ bi tɔɣisiri yɛtɔɣa. Fa kayfa ta'muruna bi su'alihim. Ka bo lee niŋ ka yɛtɔɣ shɛli din niŋ ŋɔ ka a bi tooi tahi la yɛtɔɣ shɛli na gba ka yɛli ni ti bɔhim la waato n-kuɣa ni salima ni taabonima ni bɛ ni tɔɣisi yɛtɔɣa ka a saɣisi ti mi ni ti bɔhim la bana? To di nyɛ ba ti Ibrahim ka o naan lan ŋmaligi na yɛli ba. Afata'buduuna min duunillahi ma la yanfa'ukum shay'an. Ka bɔ lee yɛn niŋ afata'buduuna min duunillahi pumpɔŋɔ yin jɛm binshɛɣu din pa n Duuma Naawuni ni di tamlana? Ma la yanfa'ukum shay'an. Lala waaton binshɛɣu yin jɛmdi li ŋɔ di ku tooi niŋ ya waaton anfaani ni binshɛɣu kam. Min rizqin wa ghayrihi. Di ku tooi ti ya waaton arziki, di mi ku tooi ti ya waaton fara, anfaani di ku tooi niŋ ya, di mi ku tooi ti ya waaton alheri. Wala yadurrukum shay'an iza lam Di ku ta'buduhu. tooi niŋ ya waaton chuuta, binshɛɣu kam chuuta di ku tooi niŋ ya, din dee niŋ ka yi bi jɛmdi li. Uffin lakum. Tir Naawuni nariya m-bala. Walima ta'buduuna min duuni Llahi. Ni binshɛɣu kam yi ni jɛmdi li ka di pa n Duuma Naawuni. Afala ta'qiluun. Dimbɔŋɔ yi ku labi yi haŋkali ni puuni. Anna hazihi al-asnaama. Ka di mi wato lala buɣ shɛŋa dimbɔŋɔ. La tastahiqqu al-ibadata. Di di niŋ kamaata wato ni jɛma Naawuni ni di damlana. To din zuɣu tam maa paaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al-mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. To bismillahir rahmanir rahim أعد ذكر خير الخلق فالأود فالعود فالأعد ذكر خير الخلق فالعود أحمد وللقلب في التذكار وصمد من الحب والتشريف في الرتبة العليا أما والذي أعلى على الخلق رسله لأعلى عليهم أجمعين محله لمن كان قبله من الرسل إلهاما من الله أوايا Ti mi musulinchi polo ti tooni zaaha wato musulinchi puuni ŋuni n-nyɛ ainihin m ba Imaamu Abdussalam. Duuma Naawuni niŋm alibarika niŋ bɛ binshɛɣu kam zaa puuni ka doli ti nyɛ wuya. M mabihi bɛ niŋ sɔŋsim pam goli ŋɔ ni ka na kuli niŋda. A yi nya binshɛɣu din gbaagi Alhaji Umar o mini o biɛla Alhaji Abbas bɛ niŋ kookari pam zaŋ chaŋ wato n lɔri maa puuni n Duuma Naawuni sɔŋ ma ba. Ban bi sɔŋdi afanim ka bɛ yirina maa achiika bɛ laada di zooya pam. Maa mi ni tabsiiri kuli kpaŋsira ainihin so n-che ka di kpaŋsiri maa. Di zuɣu n Duuma Naawuni o yɛligim bɛ daariziki. Naawuni dolim bɛ nyɛvuya bɛ nam banima n Duuma Naawuni chɛli bɛ taali. Naawuni niŋ ba rahama. Alhaji Muhammadu Hafiz Adam ŋun gba tim muna pam wato n tabsiiri maa ni nolɔri maa puuni n Duuma Naawuni dolim o nyɛvuli ka niŋ alaafee niŋ o puuni o mini o mabiligu zaaha ŋun nyɛ bɛ kpɛma n Duuma Naawuni ʒim ba sɔŋ o bi sirri Fatiha. Naawuni deei ti daadua, Naawuni deei ti jiŋa, Naawuni deei ti nolori, ti zaka, Naawuni deei ti ti haji be ti tooni, Naawuni paɣi ti di saha. Ban kam zaaha mali nuu di puuni Naawuni chaɣ bi niŋ ni alaafee. Doro shɛli din daa kariti yuuni maa ka na kuli beni bela bela ŋɔ Naawuni nyɛhim li bahi zaaha. Naawuni nyɛhim li bahi zaaha. Tiŋgbani ŋɔ maa Naawuni ʒili li ni alaafee. Ghana toonima Naawuni laɣim ti mini ma alaafee. Ti nanima lan ya naa mini o jiɣu zaaha Naawuni laɣim ti ni alaafee. Naawuni laɣim ti ni alaafee. Ti mabia so ni o dabali ka alaafee. Naawuni tim alaafee. Naawuni tim alaafee. Ka o daa dii nyɛla komahim ka o yɛn nyu n-nya alaafee. Naawuni baligim alaafee ti o. Ti zaaha ti pam ti ka alaafee. Naawuni tim ti alaafee. Ti ni nyɛ goli maa piligu maa ti chanila pirigili maa Naawuni chaɣ ti chaŋ nimaani ni alaafee. Naawuni chaɣ ti shee ni alaafee. Ti ni yɛn lo no shɛli maa Naawuni chaɣ di nyɛ zaɣ deerili. Naawuni chaɣ di nyɛ zaɣ deerili. Naawuni yihi shee taŋ niŋ di puuni. Karimbihi Naawuni baligim karim maa ti ba. Shikuru bihi Naawuni baligim shikuru maa ti ba. Daabihi Naawuni baligim daabilim maa ti ba. Ŋun kam zaaha mali shɛli niŋdi ka kuba yirina ka dira ka ni o di halali, Naawuni baligi n-ti o. Naawuni guli ti ni zaŋa, Naawuni guli ti ni zaŋa. Ti ti zɔ paɣaba ni ti ma niŋda ti paɣaba bɛ bi be n-ŋɔ ha maa, Naawuni malim bɛ yɛla, bɛ zaaha yɛla Naawuni malimi. Ŋun kam zaaha mali nia shɛli ka di nyɛ zaɣ viɛlli ka o kanna kpe ŋ-ŋɔ maa ka yɛrila o suhu, Naawuni mali li ti o, Naawuni mali li ti o. Ana Muhammad di alibarika. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم رمضان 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 يا Bɔ n-chɛ ka yi nahindi yimaŋa n-chɛ kpiɔŋlan Naawuni jɛmbu, ka jɛmdila buɣa din nyɛ kuɣ gbarima? O daa nyɛla bia ka tuuntali ka o na. Ŋuni n-nyɛ anabi so ŋun di fali Naawuni sani ni ŋun maŋmaŋ daŋ sani. Anabi Ibrahimma n-daa dɔɣi o yab anabi Issahaku, ka o dɔɣi anabi Yaakubu, ka o mi dɔɣi anabi Isufu. Naawuni sim ŋun daa gahim ka viɛla. Ti daa pun nya anabi Mahamar taarihi sinii Dagbanli ni. Bɛ lahi labina ni anabi Isufu dini. Ti Dagbaŋ gba dini m-bɔŋɔ. Rahi ka alaafee. Sɔŋmi a suhu tiŋa, ti mali Naawuni, o mi ni yu shɛlikam, dini n-yɛn. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, bɔhindi yɛla a mi bɛ ni kɔhiri sinii sitɔɣu kam ni, Anabi Isufu. Yɛlimaŋli maa bia ka ʒiri maa bia, ka o na bi yaag o noli yɛli shɛli. Anab tuuntali, ka wula ka ti Daanab Muhammadu daa tahi o tuuntali ŋɔ? A daa pun nya sinii ŋɔ silimiinsili ni, Laribu, Biɛŋgbɛhili, pumpɔŋɔ Dagbanli ni, amaa man wum ma. Ŋun lee mali yaa pumpɔŋɔ? Yɛlimi ni Huubali nyɛ a Duuma. Yɛlima! Muhammadu, Naawuni tumo, ŋuni n-ti o lala yiko. Naawuni n-tim Muhammadu na ni o ti nyɛ nambozubo zaŋ ti daadam. Domiya! Kali shɛŋa Anabi ni zaŋ zali ya m-bɔŋɔ, Diriya ka yi liri paɣiba, di liriya bibihi bee niŋkurugu. Tummiya ninvuɣ shɛb ban tuhiya bee n-kariya yihi. A ni nyɛli bɛ ni kɔhiri kasɛti sitɔɣu kam ni da anabi tuuntali sɔŋ musulinsi.